Sulamipat ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngujing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa Alleluia. Kajing pele nagi kam ke apostol kalenang ngabasaw kadekot kabaningkong hadu bakanar. Kadbau Petrus Dionis kidang keren hau pai ba. Hadin balapan ko yau brio berko. Kiling do urang ba jong tempel ber kisah dusi kilawan syaki kila sengaudam namar ba kila hikai ki pai ba bat kia pen banana kata kabajia hau Jisu ya kajing mi pat na ki bayam. Kumca kila kiam meki bat kila set iki habendi hadu kasngi babut namar ba kala jan miat artan Henry Bun na kitu ki balay osngawi ya kaktin kilangay balajan don hadu san hajar ngut kirang ba hak singi babut kinosan syar jung ki bat kitemen kisan bat kistat an kilayalum lang ha Jerusalem ringkat badu Anas uleng do orang ba badu Caiaphas u Yohanes badu Alexander bat kiwai pat kiba nakayeng kasam jung leng do orang ba bat enda kila penyeng ki apostol khamat jung ki kila kali don kabor ayu ne haka kerteng jong no pilale ekani te Petrus subala dab do mense makoi la jubab eki konong sanchar jong pai ba bat kutemen kosan lada latian bisharingi menta kasngi na kabenca ka babha kabalale hau badko bedakum no la pen ko pen khia ayu bu to tip phi baro bat phi pai Israel baro badaga kerteng jong Jisu Kris na Nazaret yau ba pilasa narpna yau ba blay ulapan mi pan ke bayam deida u bawne breu yang hangne khmat jong phi ubala koy une ulong umau yau bala kancai da phi kinong tei pan ban ula kalalong umau dong mat amdon jing pan em uno wei pan naba amdon ka wei pat ka kerteng hapo ka beneng ya kabala ai kibriu da ka ba en pan em yangi kaktian jong utrai kasam masis pakat pra umau yau ba kinong tei kila kancai ula kalalong umau dong to iro yau trai na baulong babaha kajing isnei jung u kane junam to ka yeng Israel kan ong kajing isnei jung u kane junam to ki bating buram yau trai kin ong kajing isnei jung u kane junam umau yau ba kinong tei kila kancai ula kalalong umau dong umau yau ba kinong tei kila kancai ula kalalong umau dong ya kane lale do trai kabai phla ki kam jungi kane kalong kasngi bo trai ula thau tongin ni arisa haka batngin ya kamen umau yau ba kinong tei kila kancai ula kalalong umau dong ko trai to ai jing pan im ko trai to ai jing job long blakar ku tau bawan haka kerteng trai ngi kerku ye phi na ka yeng utrai de blay bat ula ai hangi ya ka jing shai umau yau ba kinong tei kila kantai ula kalalong umau dong ka jing plena gospel bakoi kat kum Yohanes kalanong ba arpu wei ka khat ka baningkong hadu bakhat sao Jisu lapan pau biang yalade kisnurana kaduriau Tiberias bat ulapan pau yalade kumni Usiman Petrus Thomas ya bala khon Didimus Nathaniel ubana kana ha Galilea ki khonu sebadi bat saarngot ki wei pat kisnran jungu kile don lang Usman Petrus laong haki ngan leit tong dok ha ki laong ha u ngiru ngin ya leit lang bat phi komcha kile ya leit bat kila kiu ha kaleng Henry ha kata kamit kimshem ngat ie hamar ba kanjat shai Jisu la yang harut kaduriau Henry kisnran kimshem itu bode Jisu Tiu Jisu laong haki paralog pingat dok hai ai kilo jubabi u em ulaong haki berat ikijar sepang kamon jong kaling bat pingat kumta kila berat ikijar syata bat kimshem latan syu yaka namar balangat bun tan kidok ha tau senran yau bau Jisu ie ulaong hau Petrus udai utrai bau seman Petrus lias ngau bau dei utrai
ulap hong yala kijan namar ulalau jan nakabenca kajing tri bad ularing ko apo Henry kiway pat kisenran kilawan hakaling kiata ni kajar kabadap de kidok ha namar ba kimsem da jengai naringkeu tang kumba arspa pru enda kilapoi haringkeu kilo iya kading rengah hangca bad ia kadok ha kebelas ang haka bad iau kupu teu jisul ong haki wanra kacu kan ni kidok ha ba pidang syungat usman petrus lalitcha shaling bad ularing ya kajar sharingkeu sistai kidok ha he sispa san paulai teli baro wat laki bun kaca kijar kimsem lakat satya uji sul ong haki alaya bam amdan mano ni kisenran banut keliu mi uai kila trip bau dei trai kum tau jisu lalet bat la shemio kupu bat ulai ki nang chau lale kum jo ekidok ha kane kade kasin kabalai bu jisu lapan pau ila de kisenran hadien balapan mi pad yu na ki bayam ke gospel jong trai